Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Иртнӗ эрнере Чӑваш Енре Раҫҫей Федерацийӗн строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис пулчӗ. Ӗҫлӗ визит 2 куна тӑсӑлчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн строительство министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис Шупашкара рейспа ҫӳрекен самолетпа вӗҫсе килчӗ. Аэропортра ӑна Чӑваш Республикин строительство министрӗ Олег Марков кӗтсе илчӗ. Чи малтанах Андрей Чибис Шупашкарти пуҫламӑш пӗлӳ паракан пӗрремӗш шкулта пулчӗ. Кунта ӑна тӑвана кӗтсе илнӗ пекех хапӑл пулчӗҫ. 19 ҫул каялла Андрей Владимирович шӑпах кунтан вӗренсе тухнӑ. Ун чухне ку пӗрремӗш лицей пулнӑ. Хӑйне вӗрентнӗ учительсемпе сӑмахланӑ май вӑл шкул пӳлӗмӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗ. Ку ҫурта 1937 ҫулта хута янӑ. Ӑна ҫӗнетмелле. Реконструкци проекчӗ хатӗр, унпа килӗшӳллӗн никӗсе ҫирӗплетмелле, виҫҫӗмӗш хута ҫӗклемелле. Кунта ача сачӗ те, пуҫламӑш шкул та пулмалла. Мӗнпур ӗҫ 80 миллион тенке кайса ларӗ. Реконструкци 2016 ҫулта пуҫланмалла. Андрей Чибис ҫавӑн пекех республикӑри строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑх предприятийӗсенче пулчӗ. Гален строительство тытӑмне базальтопластикпа тивӗҫтерет. Композит материалӗ тимӗр пайсене улӑштарать. Вӑл йӳнерех те, унсӑр пуҫне тутӑхмасть. Ҫавӑн пекех Андрей Чибис ҫӳп-ҫапа суйлакан комплексра пулса курчӗ. Ӑна нумаях пулмасть хута янӑ. Кунта ҫӳп-ҫапран тепӗр хут усӑ курма май паракан фракцисене пуҫтарса илеҫҫӗ. Ыттине хытарса полигона ӑсатаҫҫӗ. Ҫӗнӗ полигон 42 ҫула ҫитмелле. Вӑл 8 миллион кубла метр ҫӳп-ҫап йышӑнӗ. Кун хыҫҫӑн Андрей Чибис республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Унтан Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи указӗсене мӗнле пурнӑҫланине сӳтсе яврӗҫ. Ларура пухӑннисем Раҫҫей халӑхне хӑтлӑ ҫурт таврашпа тивӗҫтерессине, коммуналлӑ хуҫалӑх пахалӑхне ӳстерессине, хытӑ каяшсене тирпейлессине пӑхса тухрӗҫ. Темиҫе ҫул каялла коммуналлӑ хуҫалӑха укҫа хывни малашлӑхсӑр туйӑннӑ пулсан, халӗ вара ку ӗҫ тупӑшлӑ пулни никама та иккӗлентермест. Коммуналлӑ хуҫалӑха укҫа хывакан регионсен рейтингне хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн пирӗн республика Раҫҫейпе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Ҫак рейтинга йӗркеленӗ чухне регионта шывпа тата ӑшӑпа тивӗҫтерессине, пурлӑха приватизацилессине шута илнӗ. Канмалли кунсенче вара Андрей Чибис Шупашкарти тӗп юсав ирттернӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пулчӗ. Малтанах Андрей Чибис Ленин проспекчӗпе вырнаҫнӑ нумай хутлӑ ҫуртра пулчӗ. Кунта тӗп юсав программипе килӗшӳллӗн инженери коммуникацийӗсене, шыв пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫурт канашӗн председателӗ Оксана Алексеева юсав хыҫҫӑнхи улшӑнусемпе ҫынсем кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем ҫутӑсӑр ларни те пулнӑ иккен. Юсав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн вара тӗп юсав фондне укҫа тӳлекенсен йышӗ те ӳснӗ, 90 процентпа танлашать вӑл. Унтан Андрей Чибис Киров тата Иван Франко урамӗсене ҫитрӗ, пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ, хваттерсене кӗрсе тухрӗ. Кунти ҫуртсене 1940-мӗш ҫулта хӑпартнӑ, ҫавӑнпа та вӗсем юхӑнсах пыраҫҫӗ. Тӗп юсав программипе килӗшӳллӗн электричество пралукӗсене, канализаци пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ. Андрей Чибис халӑх хӑйсен пурлӑхне упраса хӑварассишӗн укҫа хывни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Пурӑнакансенчен юсав ӗҫӗсемшӗн тав сӑмахӗ илтни вара чи паха пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анастасия Алексеева, Андрей Шоклев. Ҫак темӑна паян республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен ларура тӑсрӗҫ. Унта ҫак тӗллевпе федераци хыснинчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе мӗнле усӑ курнине сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енри патшалӑх тата муниципалитет харпӑрлӑхӗнчи объектсен строительстви валли федераци уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ 5 миллиард та 400 ытла миллион тенкӗпе танлашать. Тӑхӑр уйӑхри кӑтарту тӑрӑх 4 миллиард ытла укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗ усӑ курнӑ. Республикӑри экономика министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Инна Антонова теветкеллӗ объектсем пуррине палӑртрӗ. Тӗп хулари Мускав кӗперӗ, Чӑваш этнопаркӗ. Федераци укҫипе вара вӑхӑтра усӑ курмасан каялла тавӑрса памалла. Ҫынсене авариллӗ ҫуртран куҫарас енӗпе хальлӗхе укҫа-тенкӗн 32 процентне ҫеҫ пурнӑҫа кӗртнӗ. Строительство министрӗ Олег Марков ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлессине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр мӗнпур ӗҫе вӑхӑтра тума хушрӗ. Подрядчиксем килӗшӗве пӗрин хыҫҫӑн тепри чарса лартни пулмалла мар. Кунтах коррупцилле ӗҫсем тӑвасси те пулма пултарать. Кашнийӗн хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламалла, ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтермелле терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Халӗ муниципалитетсенче сити-менеджер пулас текенсем хушшинче конкурссем иртеҫҫӗ. Вӑл шутра Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхне те палӑртмалла. Йӗркепе килӗшӳллӗн Шупашкар депутачӗсен корпусӗ йӗркеленсен вӗсем конкурс ирттерсе администраци пуҫлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Комиссире Иван Моторин премьер-министр, республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев, Патшалӑх Канашӗн тата Шупашкар депутачӗсем, общество хастарӗсем. Виҫӗ кандидат документсем тӑратнӑ. Вӑл шутра коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗн пуҫлӑхӗ Олег Белов, коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ куракансене хӳтӗлекен центр пуҫлӑхӗ Юрий Шакеев тата тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ Алексей Ладыков. Ладыков. Комисси кашни конкурсантпа калаҫнӑ хыҫҫӑн Алексей Ладыкова суйларӗ. Малалла ҫак кандидатурӑна хула пухӑвӗн ҫирӗплетмелле. Ахӑртнех ку юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пулӗ. Ун чухне вӗсен черетлӗ ларӑвӗ иртӗ. Ытти хӑш-пӗр муниципалитетра та администрацисене кам ертсе пырасси паллӑ. Шӑмӑршӑ районӗнчи комисси ҫак должноҫра Владимир Денисова ҫирӗплетме сӗннӗ. Елчӗк район администрацине вара малашне те Николай Миллин ертсе пырӗ. Канаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ Владислав Сафронов Канаш сити-менеджерӗ пулӗ. Ун вырӑнне вара транспорт министрӗн ҫумӗ пулнӑ Владимир Степанов йышӑнӗ. Республикӑри сывлӑх сыхлав тытӑмӗшӗн икӗ пӗлтерӗшлӗ уяв. Шупашкарти пӗрремӗш хула больници 85, Шупашкарти медицина колледжӗ 55 ҫул тултарчӗ. Ҫак икӗ уяв пӗр-пӗринпе уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Ирина Беспалова 25 ҫул Осипов ячӗллӗ больницӑра вӑй хурать. Профессие 33 ҫул каялла Шупашкарти медицина колледжне пӗтернӗ хыҫҫӑн килнӗ вӑл. Реабилитаци уйрӑмӗн физиотерапи пӳлӗмӗнче чирлисене йышӑнать. Пирӗн отделени питӗ пысӑк. Отделенинче пирӗн сотрудниксем 43-ҫӗн эпир. Пурте эпир сывлӑха ҫирӗплетес енӗпе ӗҫлетпӗр. Пирӗн вот эпир ҫулталӑк тӑрӑшшӗпе вот реабилитаци енӗпе ӗҫлетпӗр. Пирӗн патне йывӑр чирлекен ҫынсем килеҫҫӗ. Кунта вӗсем пирӗн патӗнче сипленеҫҫӗ. Сывалса кайнӑ хыҫҫӑн вӗсем пирӗн тепӗр вӑхӑтран каялла татах килеҫҫӗ. Эпир вӗсемпе ӗҫлетпӗр, вӗсене чӗнсе илетпӗр. Реабилитаци уйрӑмӗ ҫывӑхра пурӑнакансене сипленипе ҫеҫ ҫырлахмасть. Инсульт, инфаркт хыҫҫӑн ытти больницӑсенчен те сывлӑхне ҫирӗплетме килеҫҫӗ кунта. Ҫулталӑкне ҫеҫ 85 000 процедура тӑваҫҫӗ. Пӗр сменӑра 120 ҫынна йышӑнаҫҫӗ. Чирлисене вара парафинпа, магнитпа ҫеҫ мар, ырӑ кӑмӑлпа та сиплеҫҫӗ. Кунта ӗҫлекенсенчен нумайӑшӗ Шупашкарти медицина колледжне пӗтернӗ. Кӑҫал вӑл та 55 ҫул тултарать. Вӑл пире чӗлхене юратма, тӑван халӑх малашлӑхӗшӗн ӗҫлеме вӗрентнӗ тата пилленӗ. Чӑваш халӑхӗн ҫырулӑхне пуҫарса яраканӗн Иван Яковлевӑн асӑну кунӗ иртрӗ. Унӑн Шупашкарти палӑкӗ умӗнче аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн ӗҫӗсене аса илчӗҫ, унӑн халалне мӗнле тытса пынине сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти Яковлев скверӗнче, Иван Яковлевӑн ҫуралнӑ тӑрӑхӗнче, Кӑнна Кушкинче те паян асӑну кунӗсем иртрӗҫ. Чӑвашсене ҫутта кӑларакана халалласа культура ӗҫченӗсем те, ытти профессире вӑй хуракансем те паян йышлӑ пухӑнчӗҫ. Ҫакӑнта Яковлев палӑк умне кашни ҫул кӑвакарчӑн вӗҫсе килет. Шӑп та лӑп паянхи кун. Те вӑл чӑнах ҫавӑн пек, те вӑхӑт ҫавнашкал килсе тухать. Ӑна эпир пӗлместпӗр, ӑна тен ҫӳлти вӑйсем кӑна пӗлеҫҫӗ пуль. Анчах та ман шутпа ҫак Яковлев чунӗ кайӑк пулса вӗҫсе килет пуль тӑван халӑх патне, чӑвашсем патне хӑйне паян кунччен тупа туса, ӑна сӑмах парса, ӑна тав туса ун умӗнче пуҫ тайса тӑракансене, паллах, вӑл чунтан хисеплет. Ман шухӑшпа, пирӗн пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн Иван Яковлевич Яковлев вӑл аттепе пӗртанах. Ҫавӑншӑн пурте пирне сума сӑватпӑр, хисеплетпӗр. Ҫуралнӑ кун-и, пирӗн пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ кун-и, пурте шкул ачисемпе танах, ҫыравҫӑсем те пурте ҫакӑнта килме тӑрӑшатпӑр сывлӑх пур чухне. Паллах, паянхи кун вӑл уяв темелле мар. Мӗн тӑвас тен, пурнӑҫ ҫавнашкал та, пурте пурнӑҫран уйрӑлса кайӑпӑр. Но эпир пурте, пӗтӗм чӑваш халӑх тепӗр хут калатӑп, пурте питӗ хисеплетпӗр. Шкулсенче пулнӑ май яланах сӑвӑсем калас умӗн эпир каласа паратпӑр пирӗн ун ҫинчен, кам пулни ҫинчен. Чӑваш чӗлхи, халӑхӗ пирки паян мухтавлӑ сӑмахсем янӑрарӗҫ. Анчах пӑшӑрхантараканни пирки те калаҫу пулчӗ. Калӑпӑр, хулара ҫеҫ мар, ялсенче те ачасем чӑвашла мар вырӑсла калаҫса ӳсеҫҫӗ. Шел пулин те, чӗрене хурлантаракан япала Шупашкар хулинче пурӑнакан нумай ҫамрӑк ӑна пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн факультетрисем пӗлеҫҫӗ-ха, мӗншӗн тесессӗн эпир ӗҫлетпӗр тесе калас килет. Яланах уявлатпӑр, унӑн халалне нихӑҫан та манса каймастпӑр. Унччен пирӗн факультетра яковлеведени пурччӗ, халь ӑна пӗтернӗ пулсассӑн та эпир уйрӑм кружоксем туса ирттеретпӗр. Тата ман ҫакна каласа хӑварас килет, Яковлева халалласа нумай поэт сӑвӑсем ҫырнӑ. Нумай произведенисенче ун ятне асӑннӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн факультетра вӗренекен Маша Тридворнова та ӑна халалласа сӑвӑ ҫырнӑ. Ҫак сӑввӑн тӑватӑ йӗркине каласа хӑварас килет. Акӑ вӑл, чӑваш улӑпӗн вӑйӗ, чӑвашсемшӗн чӑн-чӑн Прометей. Чӑваш пӗтӗ тесе кам калайӗ, кам ҫак ҫут ҫӑлтӑра ӗненмен? Иван Яковлев чӑваш культуришӗн тӗлӗнмелле сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ. Константин Иванова, Федор Павлова, Иоаким Максимов-Кошкинский тата ыттисене те искусствӑн тӗрлӗ тӗсне аталантарма хавхалантарнӑ. Чӑвашсем кӑна мар, ытти халӑх ҫыннисем те Иван Яковлева сума сӑваҫҫӗ. Вӑл темиҫе ют чӗлхене пӗлнӗ, тӗрлӗ ҫӗршыв ӑсчахӗсемпе ҫыхӑну тытнӑ. Вӗрентекенӗмӗр ӗҫӗсене шутласа пӗтерес те ҫук. 40 ҫул вӑл Библи куҫарнӑ. Хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсма патриархӑмӑр чӑваш халӑхне пехилленӗ. Тавах, вӗрентекен, сана ҫав ҫутӑшӑн, килсех тӑран ҫӗнӗрусем валли алфавита кӗртсе лартма май тупнӑшӑн ытла тӑван тӑватӑ саспалли. Асрах чӑваш чӗлхи, тӑван сӑмахӑмӑр, тӗнчипелех янранӑ ыр самант, ҫӳл тӳперен калаҫрӗ Андрианӑмӑр, амӑшӗпе пуплерӗ космонавт. Тавах, вӗрентекен, пире ыр суннӑшӑн, татуллӑ, килӗшӳллӗ пурӑнма вӗрентрӗн эс, хусамӑр сӳрӗк пулнӑшӑн чӗлхемӗр ан пултартӑр ҫухалма. Тавах, вӗрентекенӗмӗр, ыр ҫыннӑмӑр. Эй, пурӑн ан хавша, кӑнна кушки, эс хавшасан ыран эпир мӗн курӑпӑр, кам парӗ ывӑл Яковлев пекки. Регина Губайкина, Александр Петров, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, пӗсренпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.